seterusnya bagian dua sifat orang yang beriman takut kepada neraka tanda orang beriman takut kepada neraka yang takut kepada Allah Oleh kerana saking takutnya makanya mereka menangis dan dua mata yang menangis mengeluarkan air mata itu tidak, dia, tidak akan disentuh oleh api neraka jadi banyaklah menangis bukan banyak ketawa bagaimana nak banyak menangis banyaklah baca Al-Quran bagaimana nak banyak menangis banyaklah membaca kitab-kitab yang ditulis oleh ulama-ulama salaf bagaimana banyak menangis duduklah dalam majlis seperti ini supaya kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala ketakutan ini menjadikan kita menangis jadi insyaallah tinggal 3 minit ya insyaallah Satu muka, satu minit tercukup seberapa yang dai insyaallah jadi sifat-sifat kepada -sifat iman takut kepada neraka orang yang telah diberi iman kemudian diberi ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala sentiasa merasa gerun dan takut kepada neraka. Hal ini telah dikhabarkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Quran banyak ayatnya ya. Seperti wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adzabah. Inna 'adzab rabbika mahzura. Mereka pula mengharapkan rahmat Allah dan gerun takut azabnya, akan azabnya. Sesungguhnya azab Tuhan itu adalah perkara yang semestinya ditakuti. Begitu juga لم يزل الأنبياء والصديقون Maksudnya Para nabi dan orang-orang yang percaya, jadi ini adalah orang yang benar. Para syuhada dan orang-orang soleh takut terhadap raka dan menakut-nakutkan orang lain terhadap raka Jadi kalau menakut-nakutkan orang lain terhadap raka tentulah memperkatakan tentang Azab Allah Subhanahu Wa Taala bagi siapa orang yang kufur, bagi orang yang meninggalkan apa yang diperintahkan dan tidak melakukan apa yang disuruh. Ia ni yang disuruh ditinggalkan tak dibuat. Ya, tetapi sebaliknya orang-orang ini adalah orang-orang yang akan menerima azab Allah Subhanahu Wa Taala. Dan percayalah cara ringkas kalau ingin mengetahui ini baiknya saya buat buku apa yang tak dapat dipulihkan boleh dibaca di rumah. Allah sudah menjelaskan Innama yakshallaha min ibadih ulama Hanya yang takut kepada Allah Kalau kalimah yakshah ini katakan takut Hanya yang benar-benar takut kepada Allah adalah gulungan orang yang berilmu Ulama di sini gulungan yang berilmu Jadi jangan kosongkan diri kita Daripada ilmu Untuk menjadi orang yang bertakwa dan takut kepada Allah Subhanahu SWT Terlalu banyak ayat Allah SWT yang menjelaskan Hanya orang-orang yang takut kepada Allah SWT Mendapat rahmat, mendapat syurganya dan orang-orang yang tak takut kepada Allah adalah kerumunan orang-orang yang jahil. Dan orang-orang yang jahil bagaimana nak takut kepada Allah? Dia tidak tahu ancaman Allah. Bagaimana dia tidak suka kepada Allah, benci Allah? Dia tidak tahu adanya syurga yang dikatakan oleh Allah taklah, yang tak sebagaimana yang kita lihat ni di dunia. Mala ainun raat, mala uyunun sami'at, mala min khabir bashar. Yang mana syurga tidak pernah dilihat oleh satu mata, satu telinga, tidak mendengar dan tidak boleh dibayangkan. Hanya orang-orang yang punya ilmu, yang punya ilmu saja, yang takut kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah, muhasabah kepada Allah Subhanahu dan mereka akan selamat. Makanya apa yang dikatakan oleh Syekh Idris tadi, kalau kata salah saya lain, man yuridul bihi khairan bukan ini, tapi maksudnya lain tadi. Syekh Idris tak baca ini. Saya tak tersangkut tadi baca. Siapa yang tidak kau oleh Allah Subhanahu Wataala jadi ada syurga, kerana saya pernah dengar Syekh Saleh Fauzan dan Fauzan mengatakan man arada Allah bihi khairan khairan di sini adalah ahli syurga. Sebab ahli syurga semua khair. Man arada Allah bihi khairan yufaqihu fi din. Siapa yang dipilih oleh Allah SWT jadi ahli syurga orang baik maka diberi hakik, paham kepahaman dalam agama. Innamal fiqh bitafaqquh wa innamal ilm bitta'allum. Sesungguhnya kepahaman itu dengan belajar sebagaimana ilmu itu dipelajari. Kan jadi Uh, jika kita melakukan ibadah jika kita melakukan ibadah kerana takut neraka betul lah kerana takutkan neraka dan kerana takutkan adat neraka ya, ketika dia beribadah dia harus memastikan ada dua syarat ya yang menyertai setiap amal ibadahnya yang pertama tentunya ikhlas ikhlas ini pengertiannya adalah dia beribadah Dan menyerahkan ibadahnya ini hanya kepada Allah karena Allah dan untuk Allah. Ini artinya ibadahnya itu ikhlas dan jauh dari uh, uh, syirik kecil yaitu riak ya beramal karena manusia. Nah beramalnya seorang hamba karena takut neraka. Ini sebenarnya tidak bertentangan ya dengan amalnya yang amal yang dilakukan itu karena Allah Subhanahu Wa Taala. Ya sebab konsekuensi orang beramal karena Allah adalah dia takut neraka. Konsekuensi ya tuntutan dari seorang itu beramal karena Allah dia mengharap surga. Sebab surga itu adalah tempat daru karomati, yaitu tempat Allah memuliakan hamba-hambanya yang bertakwa, hamba-hambanya yang mukhlis dan neraka itu adalah daru yakobi. Ya, tempat Allah subhanahu wa ta'ala Menunjukkan kemarahannya Dan kemurkaannya Yaitu kepada orang-orang yang berbuat syirik Kecil maupun besar ya, Dan berbuat maksiat kepadanya Jadi itu tidak bertentangan Bahkan itu saling mendukung Orang yang beribadah Karena Allah tentunya dia takut Akan neraka Dan berharap kepada surga. Maka dari itu ketika Al Imam Ibn Qayyim Al jawziyah menceritakan kepada kita tentang definisi takwa, beliau mengatakan, Al-taqwa adalah antak malabi taatillah ala nurin minallah tarju Allah. Maka beramal dengan amalan-amalan ketaatan kepada Allah, ya di bawah bimbingan cahaya ilmu dari Allah Subhanahu Wa Taala sesuai sunnah dengan bimbingan ilmu yaitu sunnah dan semata-mata karena mengharap pahala balasan dari Allah yaitu karena Allah ya maka antara perkataan beramal karena Allah dan mengharap ya, wajah Allah mengharap surga Allah itu tidak bertentangan itu sama ya tidak bertentangan ya yang satu merupakan konsekuensi dari yang lain kemudian Alimah bin mengatakan wa antat ruka maksiat Allah Definisi takwa adalah antat ruga maksiat Allah. Kau tinggalkan maksiat kepada Allah, dosa-dosa, kerurahgaan -dosa, kepada Allah. Ala nuri minallah di bawah bimbingan ilmu dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya berdasarkan alasan yang jelas. Nah kemudian tak takhaf ada ekobah atau Karena takut akan adabnya. Itu definisi takwa yang dijelaskan oleh uh, uh, apa namanya? Uh, Tolong Nuhabib Afwan Tol Ibn Habib kemudian e, Ibn Qayyim al ya, Jauziyah mengatakan ini adalah definisi takwa, ya pengertian takwa yang paling baik yang pernah disampaikan oleh seorang alim. Ya jadi tidak ada pertentangan antara beramal karena Allah dan beramal mengharap wajah Allah dan mengharap surga Allah masuk surga. Karena kita beramal tentunya ingin masuk surga, ya. Karena tidak ada tempat di akhirat nanti bagi seorang hamba kecuali surga atau neraka. Ya, jadi ada orang yang mengatakan saya di akhir nanti tidak mau di surga dan tidak mau juga di neraka. Di mana dia? Ya, tidak ada, Dia ya, kecuali khalif dan makhluk. Di akhirat tidak ada kecuali khalif dan makhluk. Makhluk surga atau neraka. Apa dia khalif yang tidak bertempat di surga dan di neraka? Nah demikian. Jadi ya orang mukmin tentunya dia beramal ingin mendapatkan karunia dan uh, rahmat dan ridho dari Allah dan dengan itu dia masuk ke dalam surga tempat di mana Allah mempertunjukkan dan memuliakan hamba-hambanya yang taat kepadanya yang mukhlis dan bertauhid ya dan bermohon seorang hamba mukmin bermohon agar tidak ditempatkan di darul wa, niqabih, wa badabi, tempat Allah menunjukkan kemarahan dan murkanya yaitu neraka wal maka dari itu ya berbicara surga neraka ini memang masalah besar ini Ya kalau kita berbicara hari ini berbicara tentang surga dan neraka ini masalah besar. Sebagaimana yang kita sampaikan tadi para sahabat itu kalau sudah berbicara surga dan neraka maka hati mereka serasa terbang. Ya, eh, Seolah-olah jiwa dan badan mereka tidak menyentuh tanah dan ingin segera meraih dan masuk ke surga itu. Begitulah para sahabat dahulu tidak membuang-buang masa dan bersegera. Ya tapi kadang-kadang demikianlah manusia ini banyak halangan-halangannya seperti yang diceritakan oleh Ustadz Rasul Dahri tadi ya bahwa setan banyak ya Ustadz ya. sangat banyak setan-setan ini bala tentara iblis ini dan musuh kita ini sangat pakar bayangkan semenjak dia dikeluarkan dari sorga sampai sekarang kerjanya cuma satu yaitu menyesatkan anak Adam coba bayangkan betapa pakarnya iblis ini untuk menyesatkan anak Adam cuma satu saja kerjanya dari dulu sampai sekarang dan dia diberi tangguh sampai hari kemudian dan kerjanya, tugasnya, ya, cuma satu saja, yaitu menyesatkan kita ini. Dan bayangkan betapa Pakarnya iblis dengan berbagai macam caranya hingga dia boleh membuka 99 pintu seolah-olah kebaikan untuk menyesatkan anak Adam dari satu pintu berjahatan Itu musuh kita. Maka Allah tidak mengatakan jangan ikuti syaitan, tapi jangan ikuti langkah-langkah syaitan. Karena syaitan punya langkah-langkah untuk menyesatkan manusia ya itu, itu musuh kita ya kita dapat bayangkan seorang yang kerjanya mendang bola tiap hari ya mungkin kalah dia Messi mungkin ya 50 tahun dia terus mendang bola Pakar dia nah iblis semenjak dia diciptakan dikeluarkan dari sorga afwan semenjak dia dikeluarkan dari sorga sampai sekarang kerjanya cuma satu saja dia menyesatkan kita nah itu musuh yang kita hadapi kita tidak dapat melihatnya dia dapat melihat kita dia punya bala tentara dari kalangan jin dan manusia maka ya tentunya kita harus ya apa namanya bersegera ya ya dan tidak membuang-buang masa untuk ya karena masa kita terbatas maka dari itu para sahabat dahulu seperti diceritakan oleh Hantola Hantola pernah satu hari berteriak-teriak dia nafaku Hantola nafaku Hantola Hantola telah munafik Hantola telah munafik kenapa Abu Bakar terkejut dan mengatakan, Subhanallah, matakul, apa yang kau katakan? Maka dia berkata, Naku no inda rasulillah, yudhakiru nabil jannati wa nar, hatta ka'anna ro'ya'in. Ya Sungguh kita berada di sisi Rasulullah, di majlis Rasulullah, beliau mengingatkan kita tentang surga dan neraka, seolah-olah kita melihat surga dan neraka itu. Nah, begitulah iman para sahabat. Hingga wajar bahwa salah, salah seorang dari mereka, beberapa di antara mereka, yang sudah dijamin masuk surga itu tidak berhenti ibadahnya. Begitu iman mereka, ya kecintaan mereka untuk mereka itu sudah dijamin surga itu. Sepuluh sahabat masuk surga bila tadi dijamin masuk surga dan beberapa orang dikatakan seorang sahabat ansor tadi dikatakan kipur di surga. Tapi itu tidak mengurangi ibadah mereka. Kalau kita sekarang ini dikatakan pulang kipur kan di surga besok kita nggak sholat subuh. Iya kan? Begitu kecintaan mereka kepada surga hingga tidak mau terluput walaupun tidak mau terlewat ya walaupun mereka sudah dijamin masuk surga. Nah kita nggak ada jaminan, tapi kita terus bermalas-malasan. Itulah kita. Nah ini yang harus kita robah. Demikian. alaihi Akbar.